IFM News. IFM News. Live report! Kalpasan tinapasama kang uram iti tiyandaan iti pasukin Ilocos Norte ket pinsan alinamot ti apoy ti ariping wenno extension iti pagtaingan iti pamilya dumalag iti barangay Dadaeman iti nasa unga ili na amuan at tirason ken gapuna iti daytoy ang pasamak ket tinabaybayan ang malinlinay nga inapoy iti maysa at dalikan. Ay, awan tao, sir. Oo, sir. Tinarawan mo namin, sir. Napag-sentro namin, sir. Ada ba may iluto ito tayo pimano kayo, sir? Nakasaang na. Kaderon, sir. Nakaluto daw, sir. Yung ada ba yung apoy na, sir? Kung nga ta, sir. Ano ti uring, sir? Kung nga ta, sir. Batapat ako nagkapon na, sir. Isus, amo tayo nga ng rugyaran ti urang, Kung sir. sir, sir. Dati ba nga pampanawan tayo ng concern ng dito tayo? Magkindi, sir. Tatailangan, sir. Nasta. Gapu iti daytoy ang pasamak ket nagtitinulong dagiti bumarangay ken nabanda in tawag ti BFP ken sinabsabanda ti pagtaingan. Datay makina ngamin dito nga water pump nakpalya. Tay so ti usar mi nga pangsibok ko man. Kaputa met unay pagpalya de makina so medyo dakkel. Dagitay nakay-standby da nga dano man so ting kami so medyo nakapan. Itay kon tumteng mete bombero miso dati nang ituloy kan timulong kami tanag kote dano minsan. Kabayatan na impasingke de Fire Senior Inspector Roy Bunuan nga alistuda na sebsebante uram gaputi panagtitinulong dagiti bombero ken dagiti bumarangay may naig iti daytoy ket nagpalagip ti Municipal Fire Marshal akasapulan ti panagan-anad ken panagridam kadagiti ramit iti pagtaingan tapno saan nga agbalin aramot ti uram. After the declaration of fire out, namon tayong ijay dalikanda iti napatapat ta nga nagrugyanan dito uram kasi leplepas da nga nagluto sigon kanya da den pimano da then after tay apagsangpet da akit madama ti uram yan. So nga digitoy pay akimbalay kay titi intaray tayo dito RHU at ag-collapse damit itayan mga duadang agabirat na intaray tayo. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.